Ministériu Saúde servisu hamutuk ho organizasaun internasionál, USAID, organiza semináriu loron rua iha Oekusi, hodi ko'alia kona-ba prontidaun servisu saúde. No aprezenta mós relatóriu supervizaun ba servisu saúde ne'ebé hala'o husi parseiru dezenvolvimentu sira. Mari Alkatiri hetan konvite hodi hala'o abertura ba semináriu ne'e. Segredu boot liu ba susesu saúde nian mak iha ita-nia kapasidade hadook ema husi moras. Se ita iha kapasidade hadook sidadaun hotu husi moras, ne'e mak segredu ba susesu saúde nian. Tanba ne'e programa ne'e importante tebes. Mai para halo balansu ba susesu ka insusesu. Hafoin abertura, Ministériu Saúde no organizasaun internasionál USAID entrega mós relatóriu supervizaun ba Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi. Haree fasilidade saúde sira-ne'e nia be prontidaun. Katak nia prontu atu fó servisu ne'ebé mak nia tenke fó ka lae. Tanba hanesan ita hatene Ministériu Saúde iha nia padraun, iha padraun ka standar kona-ba servisu saúde. Ita hatene katak padraun sira-ne'e la iha signifikadu bainhira se karik ita la halo monitorizasaun ba fatin sira-ne'e hodi haree se ema iha fasilidade saúde halo tuir padraun sira-ne'e ka lae. Diretór Jerál Ministériu Saúde, José dos Reis Magno, konsidera importante semináriu ne'e. Haree took ita-nia forsa no frakeza sira. Karik forsa ona ita mantein para atu bele iha kontinuidade, para atu nune'e bele servisu sira bele la'o di'ak liután. I ba frakeza sira ita buka para atu hamutuk, tanba ita ko'alia kona-ba multisetoriál iha parte balu ke sei fraku hela. Entaun, frakeza sira-ne'e mak ita hadi'a. Iha semináriu ne'e diskute mós kona-ba programa ne'ebé sei hala'o atu hadi'a problema ne'ebé akontese durante ne'e iha Ministériu Saúde. Jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Mari Fátima.